kapuyak ken mabanogak ken dagitirigat umad adu iti tengah diladingit ken ladingit sika apo tinamnamak diak agbuteng uray kaano tasikat ipagtalgedak diak agbuteng uray kaano tasikat ipagtalgedak iti tunggal gubat tibiyako sikat tipigsa ti pusok amin ket kabaylak babaen ken ka ni Kristo nga mangtebigsa kaniak diak pulos aksardeng uray no narigat ti dalan sika ti pagtaleka ken ka apo Jesus agdagderak amin ket kabaylak no lubong suksukiren na ti pamati ken dagiti tagtaginek ket akapsut imam ti mangidalan kaniak iti ayat mo ada biag ko diag agbuteng uray kaano tasikat ti pagtalgedak iti tunggal gubat ti biag ko ni Kristo nga mangtedpigsa